Mala plane car plane man ma yɛlli kam dola polo ni polo ni to kul gbani kpɛ maa Naawuni zom ti nambɔɣu. Eh, afa man nyin bɔro maa bɛ o to di tu ni neeli ti n-ti salo ni nyin maŋmaŋa. Ma amiliya ma sarachi ka chɛ n-yuŋɔ bɛ o di bi tu ni ti yo sarachi m-pa daɣiri zuɣu. Eh, a mi ni a paɣa maa o ni daa be yili ŋɔ a mi ni o daa gbɛri kɔhi Nigeria? Ma daa bi mi bɛ o. Ma tu ni neeli bɛ kala. Naawuni zom ti nambɔɣu. Eh, afa, eh, a yuli maa man bi bɔhi a yuli. Zubairu bɛ o. Afa Zubairu, a paɣa maa, maa yɛn niŋ o la amiliya bɛ o. O ni daa be yili ŋɔ o daa bi puhiri jiŋli, a mi lala. Di pahi, di bi tu ni n sɔɣi yɛtɔɣ shɛli ka a zaŋ o kuli ka ti gba nyɛ garagara. A paɣa maa, Gungɔŋ daa bi kumdi sunsuuni ŋɔ ni bɛ ni yɛn ni bɛ baai shiri mi la. Ti kɔŋ kum tiŋ wa be nimaani a mi li? A bi mi bɛ o? A bi mi bɛ o? Di tu ni n neei li. A ba Zubairu, a bo m-bɔŋɔ? A dɔɣiri kpɛm wula? Ŋuni n-ku nyɛ ma ka ti. Mani n-ku nyɛ yira n-du yili. Oo tɔ! Yi zaŋ yi paɣa maa kuli m-po ti Duuma la Naawuni wambua. Wambua biɛɣu kam laa ka o buri ma dundɔŋ ŋɔ ni. Di tu ni n neei li sɔŋ, pasɛ afa yi daa fa yɛn ni musulinsi bɔri na kahigibu bɛ o. Yɛtɔɣ biɛɣu zaaha nyɛla Nachimba daa ku paai nachimba ayɔbu n-ku zaŋ o sɔŋ sambani ŋɔ ni n-ku guli zaa n-chaŋ bɛ chandi. Hal ŋun ni to ŋun amino doya ka guŋgombi ti kum, o ni tooi yiɣisi ka chɛ a sɔŋ. Naawuni ka ti yɛri ba.